Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ijay mutla ka di barangay hall ti papanam, wano, sa balimanan ti turungam. Anya ko mga asabali ako namat. Ijay ayan ti opisina. Iso nga ijay mo ti papanak. Nasaya at matno ijay ti papanam. Mga no sa balimanan alamisaan ti papanan nyo kan ni Pari Badong. Naa. Anya ko maalamisaan manan. Lamisaan dagiti artek Ay. Mga numapan kayo manan ijay inuman. Ay. Saan nga ita? Taado ti pipirma papilis ijay barangay hall dung. Nasaya at mat no aglimpyo day tautak mo sagpaminsan. Nakitam ni Badungkaw, Kapitan. Ay nakitak idikal man ta naginom kami. Huway aya. Ay, day tantikon kunak. Manipod itay bigat arimwar. Saan pa'y asimangpet aging gaita? Anya? Ya. Saan pa asimang pet ka malamag? Ay, napnapanan man ngatan ni Badungkaw. Ay nagapa kayo kadisak bay apim manaw. Inong takata na barbartek manan. Di nakpay matulungan ijay bangkag may kapitan. Ay da kayo ki di ababay ta nga raw ngawon nyo ti asawa yaw. Inton pumanaw. Sapul-sapulan nyo mo ila. Lisel! Ramdi asyan. Nah, sino man day nga umariwawan? Asino pa'y ngay? No diti ari ti Barta, Kapitan. Lusak. Ay, ni pare badog manan day jay. Ay, Sakto ti agpili. apo na bartek manun. Mas daw kakadipay, kat kanayon mo't amabartak dayta. Alajayan. Sa anak amas daaw. Ang apay nga adinak inawes no sa di naman tinapan na nagbartekan. Ay, nasaya kit di ano di nakainawis. Tapno saan ka anabartag? Kat saan ka alimangan dito barangay hall. Ay, inak man kita ni kumpare ko. Ay, naikat dagito'y atat taon. Anya nga taayat ti ada iti arak, tanapatag kat akwada. Ay, paray. Hmm. Sa dino ti naginuman. Apay adinak inawes ta duwata ko mga naghappy-happy man. Di magasak itay. Ngam kunada. Ngawan ka kanumot paray. Napan ka kanu ija ilay. Sino tinagkuha na anapanak ijay? Jak to pinapnapan. Ay, naginuman pare. Ija lang mo't apit na der. Na, apay nga dayta bambanti nga arakupan. Tapno da pagimunan ni tuyang ko Ha! saan nga umanungay pare. Kasano apaghimunan na dayta bambantay? Ibagaking ko na nga imbag pa iti banbantay. Ta saan anang alaw-ngaw ngam isaw. Nagdadakal tingiwa na pare. Nagdadakal tingiwat na. Ay sus. No nga, ta ibaga na aday ta bambantila ang ti kabalay ba? Kwarog, ayan ka din ni Uncle Mo. Hawan mo ti barangay haul anday. Itay paibigat nga daki ti barangay haul. Katawan ni Jenny Angkail. Ay, napanan naman nga rudan. Ang mga no nagkuyog namanan, ijay kumpari na nga artek. At dako mapayaramiden mi ti barangay haul. Ang amawan mat ni Angkail. Da kami lang ati nag-clean up drive. Anya nga taayat ti aramidak. Tapno agbaliw ni Uncle Mo. Ikan nyo ngamin iti leksyon atap no madidigra. Day tangarod kat. Anya ti aramidak ken kuana tapno agnakaw. Maray, pautangan nakman iti asukar ken kapay. Awan pa'y makukwartak ita. Awan makukwartam. Nakita nga da kwarta ni Kaba daw. Idilimabas da itay ditoy kan ni Kapitan. Ha, manungay tinakitam a kwarta na maray. Nakita nga da limagasaw. Sabali pa itay sagsasanga gasaw. Nukasta, nalako na siguro tay nakitak at tiniliw na apato ken manaw. Ha?
Di na ka man lainikan, itinaglakuan na. Ay, nagalaslakat ti aramid ti saan alimpyon ti utek na. Agburasak man kit di iti bunga ti mulak, tainakmet ilakaw, maray. Nya ka di tilakaw na natuyang. Nagdadakkel mo't deta tiklis nga awit mau. Ay, naglako akman iti sitaw, tarong, okra, ken karabasa. Di nakpaili na kuwan mait. Awan tikas di amula. At dapay met ijay balay. Umay ka, ta ijay ka nagumatang. Nawad-wad ti kwarta mita, anana. Imbag lang adda kwartak met Ta naglako ni badong iti manok ken pataw ngem dinak pay inikan. Ay, naglukon na tataba daw. Saan mo mat nga gatgatangan iti naimas sa sidain na, no kasta ti araramidan na. Unsa nga agpayso tagunggunana. Iyinom na met amin a kwartana. Saan ka di nga imay ni Marituyang ditoy, Marikwanang? Imay itay bigat. Napanggayam naglako itinatnatang ijay ilay. Ay, adaman nga rudan kwarta jay kumarita, tanaglako itinateng. Ay ngam kaasimot. Imay itay bigat nga imutang. Imbagak mo't nga da nakita ka kwarta ni Kabadong. Ay, nangalaan ngay ni Paribadong iti kwarta na. Naglako ka no gayam iti manok ken pataw. Ay, kastagayam. Ang di naman lainikan ni Marituyang. Wan, di na nga rod inikan. So aday jay, napanmat naglako ni Marituyang itinateng na, tapno adda kwarta na. Adda kamot gayam dito'y tersina ni Kumarita, Maribanang. Wen, Marituyang. Oh, awan ka di pa'y ni Paribadong? Awan pa'y maray. Ningay kapitan, adda ka di ijay balayaw. Ay, awan met, Maray. Ay, makapasuron ti aramid da. Uray siya, masursurunak meten, nauma akaw. Ay, imbaglakid din tawan asawa kapag parparikutak. Apay no ikan yung ngamin iti leksyon dagiti asawa yaw. Kahit, anya nga iti isingasing mo nga aramidan may, Marikwanang. Ay, kanayon kayo nga agdanag, no di da sumangpat. Isungay ta, da kayo matisana sumangpat, ta makita no di da mo't agdanag. Adda aramidan mi kan ni Marituyang, kwarog. Kat no ibaon na ka ni uncle mo, abirukan nak. Agim bibirok ka. Angam, ibagam adinak makita. Aglamang kakaday, antay. Wen, tapno marik na namuti agdanag no sa anak asumangpit amasapa. Ah, amo ka, unti kaya't mamapasama kantay. Pagdanagan mo't ni Angkyle. Wen, kwarog. Ay, saan mo nga ibagbagakan ni uncle mo ti planok Ay, dua kami kan ni Marituyang. Sige, antay. Suportaran kayo ti plano yung aramidan. Saan kayo, arumrumwar? Sana balay. Ta, ada umalay, pagturugan nyo adwa, ijibanger ti kwartaok. Mayat nga ta tinapanunot mo apamuspusan, bareng agbaliw dagiti dua, maray. Saan ko nga mo no ipitibaw ko kumaray? Padasan tayo lang nga aramiden Ay, no iti daytoy nga aramidan ta, Marituyang, kat di da pa'y laagbaliw. Ay, jakla mo asawanan. Ay, irunot kunto siguro kan kwanan ti balunot ko. Saan abalunot kanyak, nudikat binalsay. Mga numaipalapal ko pa'y kenkwana at ti binalsig apagsungraw. Saan ka di nga, umay ka di balay, kanakan. Sana ka mapanidya, Angkyle. At ang amin papanak. Papadam, kumakit dandanin sumip nga. Nagawid kayo kit din, Angkyle. Ang mga nuagur-uray ni Auntie J. Balayaw. Sa di no pa iti pagurayan na no saan nga di balay.
Ang kayong arudang, tagawid akmatain, tadda pa'y aramidan. No kasta, di ka umay, mga ije balay. Sanay, tadda nga rod aramidan. Sige, panawang kayaw. Kasanaw nga inakmangan, kat amok ba't nga awan nalutaw, tawan niyan tibanang ije balayaw. Apay nga nakarikap di balay. Awan pa silaw. Brown out nga ta. Agtuktukak man. Banang dunggaw. Lukatam tidur. Apay nga intrangkam. Banang. Lukatam tiridaw. Whew! Apay nga. Napanandangatan. Awan nga ta di taunag. Nakijebakdor. Sigurado nga ada titulbag. Iti sekreto apagidul-dulinan. Iti tulbag. Apay nga, nakakandado ti balay. Napanan nga ta ni tuyang ka. Sa padyak unay makita ti numero ti kandado. Marigata na klaki di mang lukat. Medyo nasip ngay. Nuyak mapagbinatog ti numero. Saan may ngaglukat? Napananangatan na ya. Natanawak ni Kapitan atuktok-atuktok. Idikwan, napan iti bakdor. Bayam nga agluto iti kanod na, Maray. Makita ita ti mariknana no awanak. Saan nga tang agdanag no dinak makita ije balay? Ni nga tamot badung ko. Bayak mait nga iso ti agluto iti kanan na. Ipariknayo mo't kadakwada ati kanayon da nga iparparik na kadakayaw. Akanayon kayo nga agdandanag no kasta nga awanda. Ay, masurunak pa'y tay di simang puta. Adda kawiwitan na abambantay. Imbag kanuday jay, tadi na ammo ti agniwat. Ngam siya, nangiwat kanaw. Kahit, anya nga iti insongbat mo kan ni pari badong. Imbagak aday di abanbantay ti paglutwan na iti kanon na. Kun paglabaan na iti lupot na. Makapasuraw na. Awan mo tinaluto amagan. Ay, masadutak mga agluta. Napanan nga ta ni tuyang ka. Ay, iturog ko malangay. Itaman pa nga wanda dya tuyang. Napanan na nga ta. Lukatak man ti kaldero ta mabisinak. Awan ti linhaon ti kaldero. Napanan nga ta ni Banang. Nagluto ko masakba pimanaw. Una yan. Di naman ugali ti pumanaw adi na ibagano papanan na. Apay ngay. Agsakit mo ti tiyangkan. Nagkaroon mo ti sakit na. Kasano tayo tuyan? Ayan nga ta ni tuyan ka. Agpaaraya ta mangkin ni pare intay. Hawagak man. Ayan nang tayo silpon ka. Ikarigatak ngawagan. Hello pare. Imbag tayo mawag ka. Kasapulan ka. Ay, parayat ako mapare. Nasakit unay ti tiyan ka. Marigata na. Awan mo nituyan ka. Urasyak. Marigatan nak may tawan mo ni Banang paray. Kasanutay tan pare. Urayin ta ka diya magsatantay ti angay. Padasak nga awagan ni Kwarog. Umay nataarayatan. Ipan na tayo diyay hospital. Halaman niya ron pare. Marigata na ka talaga. Barang no maawagak Imbaga na ngamin nga dapapanan na itay malam. Sige pare, bye-bye.
Hello, sino day tayo? Pag-asin ka na kan. Marigatan kami, kini pare badong. Pan na kami man sa ospital. Anya? Agin inom kayo kadipay kinitatabadong itang oras ang kail? Saan? Mawag ngagpapaarayat. Ang marigatan nagtupay ta. Mabisina kun. Masakit ang tiyan kun. Nasakit ti tiyan ni tatabadaw. Nasakit mo ti tiyan mo. Opo! Umay kanta marigatan nak. Awan pa ni antim ditoy. Uray ni Marituyang kat awan kano iji balayda. Sige, umaya ko ng kail. Bagta may kakanakan. Tandagasan ni pare badong. Takadwa ta ama pa ni hospital. Marigatan ka no. Alang arudan ng kail. Sa labayan kayaon, tailugan kayo ti tricycle ka, tayong tadagasin ni tatabadaw. Apay mo't ngamin anak, gidan kami anak sakit ti tiyan na. Gapo dahi tayo ti kainom yung iti arak. Sigurado nga ibaganto ti doktor, aliklikan yung ti arak. Inta nga rin, anay ko. Mayat lata met ti panaggayem yaw, inteng, pari badong, taageng ga dito ospital, kat agkuy-kuyog kayo lata. Napanam ka di dungo. Apay gawan ka ije balay. Uray si kabit tuyang. Pengawan ka ije balay. Hay, nauma kami ngaminan akanayon nga agdandanag iti kinala daw yo nga agawid. Apay, madikade, numapan kami mat ag-happy-happy kan ni Marituyan. Saan na maulit ti kinala daw ko sumangpit tuyang. Sumangpit ka ni ije balay. Ikariyo kaday nga agbaliw kayaw. Tano saan? Ing kami mo't ag-happy-happy ken ni Maribanang. Ikarek tuyang. Agbaliw akon. Kasta akmat. Agbaliw ako. Ay natatabadong ken kapitan. Delikado no di kay pailag baliw. Kaya't yu kade tamapandamot ag-happy-happy. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyat imayam dito barangay hul pare. Ni apros ka pa'y nga apros dita kalbo nga ulom. Kidawag nga implementaryo ti ordinansa paray. Ama ikulong amin amanaw. No ado ti mula. Tapirjan damo dagi ti mula. Sige. Mapat ganday takid daw mo pare. No nagtudon kat adon ti mula. Maipagod ti kalding. Maikulong ti manok. Tapno saan da nga agpirdi. Ado kami nga mina nakamula iti purok sex. Nga madadagi ti bang-bang abulos. Kalding ken manok da. Sige ta, mangangayak iti meeting. Masapul ama ipagod dagita akalding ken maikulong dagiti manok. Sinalbag, kinaraid mo't ti manuken dagiti agtubtubo manen amula ta apechay, kanda dumapay amula ta. Hay, awanon! Inton kwan inapanak dagita amanaw. Kasano ko mga apanam ako na? Dahil tangarod kay. Kasano nga ta? Inton kwan pinalsi itak ida. Oray matiruan da. At damat nga min ordinansa ti barangay.
Ama ipagod ken maikulong dagiti dingwen no kastoy nga adda mulmula. Impalagip ko daytan kan ni parenteng. Di da pa yung amaw nga i-implementar ti ordinansa a pinutar da. Wen nga ruda. No awan ti mula akas kuma iti kalgaw, mabalain ti agibulaws. Ngam no kastuyan, masapul a maipagod amin adingwen a makapirday. Ay inkaibaga kadagiti tanon, ta iwaragawag yaw nga adda maangay a meeting ti barangay. Unang Kyle, itamad lang. Masapol nga agipagod ken agikulong tayo kadagiti dingwen. Dadaulen dati mulmula. Kano nga iti meeting, ang Kyle? Ay no malaman na. Narigat no inton bigat pa laag. Una, tapno maitarimaan dan dagiti kulungan dagiti manok da. Awagam nga ron idan. Ta inkaibaga ang dagiti tattao ta makimiting da. Tidagas na, no saan da manen nga umay, no maibaga nga da meeting. Ngam no ibagayo nga iting wenno ayuda. Agdidinoronda na nga agpila. Ay salbag. Imbag da nasabat ka, kwaraw. Yabay ka di tata. Anya ti pagimbagan na tanagsabat ta. Ibagam kanya Uncle Mau nga awan serbe ti pinutaryo nga ordinansa. Ama ipagod dagiti dingwen no adu ti mulmula. At damangay a meeting inton malam. Umay kayo makimiting, taday ta ti pagmimitingan. Sa kayo lagpamiting ita. Takinaray kay dagiti manok ti karuban dagiti mula me. Binaganyo kumaa dagiti karubayaw. Tapno ingkulong mo yung pagod da dagiti manok da. Ibagayo ka dagiti tattao nga ipagod da. Manaktak kayo pa lang. Numapan kami pa dita barangay hall. Nagado at trabaho. Ay dita ka manlagay. Manaktak ka no ti meeting. Ang no da ayuda. Makaununada makipila. Makiapada pa inumaunanda iti pila. Oh, apay anak kami suot ka, kwarog. Adda ka di kinaapam di tadalan. Kasanaw, idimbagak nga da meeting. Madlawasan nga interesado dagiti tawa makimiting antay. Taktak ka now. May samat na dyan, tataba daw. Idi na palabas nga adda ayuda. Kaunaan day jay apari badong. Ang no meeting saan nga agpakita dito barangay hall. Kanwad da iting kunayo antay. Umuna nga agawat iti makan. Saan lang nga may sa plato ti awatan na makan. Ay, wun nga rod ah. Ay, ibagak mankit di kan ni Inteng nga agpakan kalpasan ti meeting. Tapno agbabawi dagiti saan nga umay makimiting. Mayat day tantay. Pakanin dagiti makimiting. Tapno agbabawi dagiti saan nga imay. Anyati ko nam kapitan. Agbakan ka inton malpas ti meeting. Ay uwen, ngem diyo sasawan nga agpakanak tapno agbabawi dagiti saan nga umay makimiting. Anya nga iti ipakan mo. Dakkelin ti may sa baboy ni Banang. Ada pa'y kalding ko dakkel. Partyen tayo na. Ay kitaan tayo man no anya ti resulta dayta nga aramiden yaw, kapitan. Kapanunutan ni Banang dayta kagawan. Imanugutak ta, nalipatan nyo akasangay ko ita. Ay, anya ka ditipit sa ita, aya, kapitan. Na, Ayun ngagpaisaw. Kasangay mo ita, kapitan. no saan ko akasangay? Apay, papartiki din ni Banang ti baboy na. Ay, sa bagay so, matlagayam nga ado ti ginatang ni Mariba ng arikadaw. Adapay nakita kadakkel a karton na ginatang na naggapo ijay ilay, idi kalmad. Inta ka di mo't makimiting inton malamba daw. Taktak lang day ta meeting. Intaki di jay bangkag. So pa maubrata. Wan matkit di isumot lang nga iso ti dagdagulitin da no meeting. Awan pa'y ganas adungag iti ibagbagada. Iso mapantalangan ni jay bangkag. Bayamidang agmi-meeting. Wan, tamaamak tumala ang kadagiti kukumarik ti nagmimitingan da. Numapanak makimaritis kadakwada iti tersena ni Marikwanang. Una, saan ka ngayon tapay lang magtaktak ang makimiting? Inta nga rudan, tapno makaaduta iti maubra iti bangkag.
Ay idaulwam dagiti agluto ko arog. Nasasayat no maluto amin. Numalpas ti meeting. Saan kayo ngagdanag ang kail? Da kami amin natanaw, dagraman dagiti BHW. Mabit lang dayta, tanalpasan na nagrit dagiti karnay. Madaman na malutluto dagiti daddo maputahay. Ikargayon to amin iti disposable lunchbox. Tapno jay lagi waras inton malpas ti meeting. Wala ang kail. Ang basit pa yung matinaur nga tao, di barangay haul. Medyo basit pa ya. Nagapuak ijay ka, wampay ni paribadong ko ni Marituyang. Umuna kayo nga ro di jayain. Tada kami ti makam mo di tao yang kail. Diyata, nakaluto tayo, Chip. Agikarga tayo kadin iti disposable nga lunchbox. Una, kalpasan na. Ikarga tayo iti kartaon tayo pantayo ni di barangay haul. Ay, saan nga ni namnama dagiti umay makimiting, dagayam eating na, numalpas ti meeting. Numaminsan, dayta iting wano lamaw ti arakan dagiti tattaaw. Sana jay meeting. Unay diyata nga eatingan nga, Chip. Agbay sumay. Iso na panunot niyan ti agpakan. Tapno agbabawi dagiti sana nakimiting. Italaang man nga napanunot ni kapitan nati agpakan. No, malpas ti meeting. Kasangay nga min niyang kail. Ay? Urekas kasanaw. Dong wen namat niyang kail. Awan man ang dakaba daw. Wano ni Marituyang amakimiteng maray. Ay, win nga rod Ing garaw da manantikin na outlaw da akunak no ada maangay amiteng. Ay, nasa umon maray. Imbag no ada ayuda ta alisto da ako nak. Kanulamot ko nam Ngam no maamwanda, nga ada makan, kalpasan ti meeting, ay, jak amaw no anya ti makunada. Mga no ibagada pa'y adi tay binagaan ida. Kayat nasawan, makan laeng ti kayat wano paglaingan da. Anya pa'y ngay no di kasta. Makapadismayada mo't. Ngarud di da makimeeting, tapno maamwanda kumamot, no anya ti pagmimitingan. Madama sigurong ti meeting ijay barangay hall itaba daw. Ay, wala. Agin lalaing manin ni parenting ang nakaigamit yung mikroponaw asumanaw. Saan lang nga iso Pati dagiti kakadwa na kakagawan. Ay, kaano nga taayamit ang may sakto mga agsaw iyay. Di da ka ngamin ibutos dagiti tattao no agkandidato ka. Kumandidato ak sa manin Tanay, dandan ni manan ti panagbubutas. Apay no padasam nga agpaysaw. Tapno may saakmet nga agsiga-siga ije barangay hall. Winsa. Tapno awagan daktumit iti kagawad badaw. Kan awagan dakmet iti konsihala. Dalpasan ti meeting, ngam awan at talaga ti imay kada kabadong kan Marituyang. Win nga rod Ay, intakat tumulong nga agiwaras iti makan. Tain sang putmut tendakwarog ti makan. Sige ta, pinagpila mo't idan dakwarog. Maragsakan dalaunay, tadida ni namna mga agpakan ka, maray. Nagmayat tirik na. No makita amaragsakan dagiti tattao aparanudak iti makan. Well, saan na balay, ta isubli ni Apo, iti sa bali awagas, timparanod mo kadagiti tattao, maribanag. Abab! Saan kayo nagdidinner round? Mabunungan kayo amin. Ado da ito'y naluto amakan. Wun nga agpaso, adot naluto nga makan. Ngam agkanta kayo pa iti happy birthday para ka ni Kapitan. Ay, birthday ka ni Kapitan. Ay, nangagsak akasangayaw, Kapitan. Ay, agyaman ak unay kada kayo kabarangayan. Ay, agyaman ak met kanibanang. Ta isaw ti nakapanunot iti daytoy. Isaw ti nangipaparti iti baboy na. Iso nga inayon ko mati dua adadakkel akalding ko. Agyag ni Kapitan!
Anyaman nga tanti dengdengen tayo ton madamdama no sumangpot tayo jay balay. Yung kamang natangan ay ti saluyot di tayo igay. Ta isaw ti dengdengan. Nagrigat ti kastoy. Nagtrabaho tayo ti bangkan. Ngam saluyot manang ti sidaan ta. Imbagi di at dapay saluyot ang maala dito'y bangkag. Nungay awan. Wunmat kit di ah. Ay, agsidat ako mamit iti karne. Mauma akmutin iti kanayo na saluyaw. Ay kat agsidatan to ay inton makalako ta iti mulat ah. Inaktuman pa'y laumutang kin ni Marikwa ng iti karnay. Saluyot la saluyutan. Makauma. Bado, matanawam ka di dagiti tattao ang naggapo iti barangay haul. Why? Nay. At dami tap-tapayain da. Akasla disposable lunchbox. Kaya't asawon day ta nga addadayaan ijay. Darasan ta. Bareng adapay makan ijay. Kaslabasit meten ti tattao nga gapo iti barangay haul. Medyo adayon dagiti tattao nga datap-tapayaan na lunchbox. Ay, darasan ta. Bareng adapay arid-aid anapat batay. Kakaisuna na bayag adita nakasida iti karnay. Inta na! Ay sus, di nakidurun tama nga numaidugmamak. Ay, umunak man langay. Bareng san pa'y anay boss. Na, imunan ni badung ka. Ay, darasak mag, bareng adda pa'y maabutak. Apay nga agtataray ka nga itatabuya diong. Anya ngay day tap-tapayam. Adda ka di may? Nag-adu ti imbunong dia kapitan, kalpasan ti mitiyang. Ha? Karne ti babuya kan kaldiyang. Kahit adapay ka din na batay. Ay, awanan tinabuat eh. Ha? Idinalpas ti kaan, imbunong ni kapitan tinabuat eh. Ta sayang kanuno mabuang las. Ay, binunungan nanto pa amin nga nag-awid. Apay, san a meeting ayat imbagada? Ay, ibaga talangan ang meeting adya nga rod ti iting na. Ta kasangay na nga mintad ta. Aya! Ay, di nakpay binagaan mo ti kumparek. Nagalas kitugali na daya kumpare kan. Apay nga ibagam nga nagalas ngay. Ing kapadasan natin agpakita ka ni Kapitan Inting. Barang no adapay na buwate ijay balay dia. Ay, talaga mapanak. Kumpare kam di nakpay binagaan. Kasangay mo magayang paray. Di nakpay mo nalagay. Kaawatan asa nakmat napatagken ka. Kas kumparem, ta di nakmat nalagi pare. Nalagip ka, isungay mayak paray. Di ada meeting, di ka umay. Itata ada eating, ada ka. Ang pasensya na ta na ibusin ti makan. Ay, ikana mo da paray. Kasangay mo pa'y mga Saan para selebrasyon ti kasangay ko daytoy pare. Ha? Pinakan ko la dagiti imay nakimiting. No imay ka nakimiting, di ada ko mamagkinan ken inyawid maw. Iso nga gawid kan, ta saan ka nakimiting? Awan ka di timpadiguda ken ka akarnay badaw. Nagadu ka no ti karni ijay barangay haul tabasit ti taaw. Ay, awan. Para kano kadagiti nakimiting da dya karnay. Sayang, ta saan ta na pa nakimiting. Ay sayang talaga. Si kanto mga main. Makasidata kumamutin iti karnita. Ay saluyot man lata nakamulagatan ti sidaan ta. Ay, wala. Kaya nagwing-wingiwing nga ukra. Ay, sayang nga talaga. Sa payado ka no ti imbunong da. Ay na, tatabadong kan na to yang. No, da nga meeting iti barangay. Mapan kamot makimiting. Takasta tinasaya at abu marangay. Kan tapno may ranod kayo mat. No adda pagsayatan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inting. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC.
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. No duma, saan idaditi dadakel liribukti mangisuro iti tao, no diket daditi simpo mapasamak iti balay ken barangay. Dayto dua ipaset istorya ni Tapitan ket kastoy mismo. Iti umuna, dagiti lalaki ikanayon nga adiinom ken adawid no paano ti kayat daket bigla inaikabil iti kasasad nga isumet ti kanayon imarit na dagiti asawada, ti panaduray panagdenan, ken saan ipanakaamo no sa dino ti papananti tao maayayaten. Kalpasana, iti sumaruno ipaset, ti problema ket saanen leng pamilya no diket ti entero barangay. Gaputa dagiti manok ken kaldinga saan, inaunos ti palakabantay daket mangdadel kadagiti wala dagiti sabay. Nem kas iti gaganday iti tumidya ti barangay, ti simple kuma meeting ket nagbalin pa iti lugar makita no asino ti interesado iti ordinansa, asino ti interesado iti ayuda, ken asino ti maudi makaamu nga at dagayang makantalpasan ti meeting. Ti nakakatawa rito, daditi karakter mismo ti mangipakita ti resulta daditi desisyon da. Ngem no kitayan inaimbag, at demet seryoso mensahe iti lipuden ti amin, no kayat mo maawatan ti riget ti sabali, no daduma masapul na ikaw met ti makapadas iti saan, ipumpartabo, itasasaan, iti umunay ipaset. At deni kapitan iti barangay ho, okupado kadaditi papeles ken trabaho ti barangay. Ngem saan mabayad, nagsubli ti usapan iti may sa inakaugayanan itema, ti panadinom. Nasarita ni Badong, ken nabidbig iti napalabas erabi ket nadinom damanen. Dayto iti punto makita masaanen dayto simpo panadlinglingay. No ti panadinom ket at balinen rason tapno saan ka makaawid iti oras, saan ka makatulong iti trabaho, wenno agururay ti pamilya nga awan ti amo no sa dino ka, at da epekto dayta iti sabali. Isu nga idi nasarita daditi babae ti may pangget iti kwata, mas nalawag ti pariko. At daditi bunga ti wula may papaay iti padlakuan, adda sitaw, tarong, karabasa ken dumapay, ken adda manok may lako. Ngem no adda may lako ken adda kwata, ti saludsod ket, sa dino ti papananday ta ikwata. Iti istorya, na ipakita iti suwag mamano maunong manipud iti paradlako ket posible, may busnet lang iti inuman. Ket dito iti masakit ipate. Saan itas laawan ti pagtaingan wenno awan ti pagtrabahoan, adamet pagsapulan, adamet mula, adamet may lako. Ngem no ti prioridad ket ti inuman, uray baset laing ti kwata, nariget dayta iti pamilya. Daditi asawa da kapitan ken Badong ket saanen, ikayat ikanayon isermon ti aramidenda. Naumadanet siguro iti panaguray ken panagdened, isu inakapananota iti sa bali, wagas tapno may paawat kadaditi lalaki ti maritrit nada. Ti plano daket saan da nga talinad iti balay, tapno no agawid daditi asawada, awan ti sumabat, awan ti mangluto, awan ti mangibaga no sa dino daad da pay panang suporta ken panangilemeng iti plano tapno saan, idabus imaibaga kadaditi lalaki no sa dino daditi bagbay. Dito iikas na nagdengdengdeg, babalin nga ibagang anapig sa ti aramidenda. Ngem nalawag met ti kayat da maipakita, no sikati kanayon nga agpukaw weno maudi nga agawid nga awan ti ipadang, bapasaan mo, maawatan ti epekto dayta ading ga isika met ti may pwesto iti kasasaad saan mo amo no sa dino ti asawa mo. Saan dito iipanang parabaslay iti oras. Lesson ti kayat da, ket imay met ti oras na agawid ni kapitan. Nakaamo isu na nga adda kuwa ti tao iti balay, ngem pagasideg na, awan ti sumabat. Nakalak ti balay, ken kasla dimpay makatulong ti brownout iti kasasaan. Nagtelay sa, nagtuktok, nagsapul, nemawan. Idi basit lain na oras, babalin pay na ibaga nga baka at dalaing papanana. Nem bayat nga at tultuloy ti tinaulinag ti balay, imaduti panagdanag ni kapitan. Dayto iti interesanteng baliktad ti istorya, isu ti lalaki, saan unay imaguting no isu ti maudi na agawid, nem itang aawan ti asawa na, isu net ti saan, makatal na. At dapay panagsapul iti tuldet, panangkita no at denaluto, ken panagpadas imaawatan no apay awan ibanam. Ngem uray iti kusina, awan ti makikita mangted iti simple sumbat. Iti sa balid lugar, ni Badong ket adan net iti bukod na problema. Awan net ti asawa na, awan ti nakasagana makan, ket mabisinan. Idita mo, babalin nakakakatawa ti makita nga lalaki, saan makasagana iti bukod na makan daputa na sanay na at damang luto. Ngem daytoy mismo ti may sa detalye namang ipakita no pasano ti panagdepende daditi lalaki kadaditi asawada. No adeti asawa, dedenday laing dinaluto makan, dalabay bado, naunas balay.
Niyam no awan, sa kalaing mapansin no kasano patakel ti trabaho na. Ni badaw ket na pasamak pa niya nagsakit ti tayan na. Babalin ni Dapo iti disin, babalin net niya at da epekto ti ininom na idi na palabas, diyem ti sigurado lain iti istorya ket marigatan isuna ken kasapulan at titulong. Inawagan ni Kapitan, diyem ni Kapitan mismo ket at dandanag met Dapo iti panakapukaw ni Panang. Ti dua ilalaki dati nga makapagsarita ken makapag-inom na awan iti pakasepnanda, itadwa damet nga ati daw iti tulong, idi dumakel ti sakit ni Badong, na ipananot tapay ti hospital. At da panagawag ken panang sapul iti makikuyog tapno maipanisuna. Ket dito'y talaga inaanas ti leksyon ti paset. Ti panagpukaw da diti asawa ket saan laing inanted iti basek panagdenan, nanted data iti panakarit na kada diti lalaki nga awan ti kasiguruan iti balay. Ti may sakit saan niya amuno sa dino ti asawa na, ti may sakit mabising ken nagsakit, ken at pagpadadang apas laawan ti kontrol iti mapasanga. Idi agsubli da diti pagbayken na unos ti kasasad, nalawag net ti rason no apay inaramid da data. Napanood da ikanayon niya at dandanad no saan niya agawid da diti asawa da dapo iti panaghapi-hapi ken panagino. Kit no pitayen, saan man itayat da diti bagbay imadangran da diti lalaki. Ti kayat daket maawatan da nga at da tao imang ururay katakwada. Ni Kapitan tiyan Badong ket na iturong iti may say simpo ipanangako, agbaliw daken saan da nga uliten ti panakawawaran, kaslaawan ti pamilya nga agururay. Tinapatid dito iket saan laing ti saw nga agbaliw. Tinapatid ket apay kasapulan ti panagbaliw. No agawid kay maudi nga awan ti ibagang, baka para ken ka simple laing data. Niyem para iti tao nga at da iti balay, kada minuto isaan ka makita ket mabalin imapno iti panagdenan. Ket no ti kwarta naggapo iti panagbanog iti bang pagweno panaglako ket mapanlaing iti inuman, saan laing kwarta ti mapuhaw. Babalin na respeto, talek, kenta na iti pamilya ti agkurang. Isuna uray nakakatawa da diti eksena ni Kapitan nga agtoktok iti nakalo, balay weno ni Badong nga awan makanda, at demet kinagpay so ti leksyon. No daduma, saan imakandeg ti tao iti sermon. Nem no maritna na mismo ti resulta ti aramid na, sa halain na maawatan, dem saan nagpatinda iti balay ti paasetnan ni Kapitan. Iti sumaruno ipaset, at damanen masapul, tarimaanen iti barangay. At diti umili nagmula, dem diti manukken kalding diti sa baliket at laslasat ken mangdadel kadaditi ula. Para iti may sa itao nga nagtrabaho iti bangkad, dakel dayto ay problema. Saan lain ay dahon ti mapupaw. Oras, pigsa, ken posible ipagkatahan ti pamilya ti madadael no daditi animal ket baybayan leng. Isuma ni Kapitan ket nang ipaganadet iti ordinansa, daditi kalding ket masapul may pubod, ken daditi manok ket masapul may pulong weno mo nas ti pagpantay kadakwada tapno saanda imang pagdi iti wala daditi karoba, na inbag ti prinsipyo. Nyen tas iti amin barangay, ti problema ket saan leng ti panagaramid iti ordinansa. Mas naridet ti mangipatupan. Mabalin nakasurat ti pagalagaden, niyem no awan ti mangsurot, papel laing data. Isu nga pinili ni Kapitan nga mangayat itiniting. Kaya't na imaawatan da diti tatao no apay kasapulan may pubod da diti kaldingken may pulong da diti mano. Ndem dito'y nanan may ti komedya. No, niting lain ti may baga, at da diti tatao kaslaawan dena. At da trabaho, at da sabali ipapanan, at da rason tapno saan nga umay. Niyem no madamag ti barikas nga, ayuda, digla mabarin niya agbalin napateg ti pila. Dayto iti may sa kadaditi pinakanakakatawan diyam nap no met iti commentary parte ti paset. At diti tatao isaan unay na interesado iti pagalagaden ti barangay, niyem no adda posibilidad maawat, umuna pa ya at pila. Saan ikayat ti istorya nga ibaga nga dates ti umawat iti tulong. No kasapulan, importante ti ayuda. Niyem ti makakatawa ket no ti interes iti barangay ket at biroplay no adda maala. Niting may panggep iti animal. Saan nga umay? Ordinansa imang salak ni diti wala ti karuba. Bapainton sumaruno. Niyem no adda makanweno ayuda, biglain narapati panagpakita. Kit ni Kapitan, kasalay dew, masapun na itretard daytoy na saan laeng panagpakatawa no dikit problema iti panagpartisipa, kabamata na, adda met panagsagana iti makan. Adda karne, adda naluto, ken adda diti disposable lunchbox ipagsaganaan iti ipamaysa kadaditi umay. Adda pay mas personal erason iti likudan ti panagsagana daputa kasamay ni Kapitan. Nyen saan idagos inalawag ken kuana ti amin. Tinitingkit adda bukod na ipangget,
may paiiw dagiti ordinansa ken maawat dagiti umilinaw pasano ti panang sarap ni iti ula. Talpasan lain ti trabaho sa kamapasamak ti paradiyang ti makan ken ti sorpresa, ket imay ti meeting. Dagiti tatao isimang petket ng negda ti maipangget iti pagalagaden para kadagiti animal. Talpasan na, imay ti partay na ragsak dagiti umili, ti panakaiwaras ti makan. Naulnas dagiti lunchbox na dilada, ken nakita ni tapitan ti rago dagiti tatao. Talpasan na, nakangkanta pa iti happy birthday, ket sa pananalawagan iti makangket saan laing na ordinaryo i merienda. Adda pa ng ladip iti tasangay na. Nadiyaman ni kapitan kada diti ta barangayan ken ng tednet iti paradiyaman ken panang, isu inang sagana ken nanipaparti iti baboy para iti okasyon. Dito'y makitam ti sabali urupa ti barangay. No adda riribok maipanggep iti manok, kadin, wala ken ordinansa, masapul ti disiplina. Niyem no ada okasyon imang ragsak, at kay net da diti tao, niyem awan pumati komedya no awan ti may sa ibaudi. Idinal pasen tiniting ken na binayan ti makan, at dadaditi tatao isan nga nakaumay iti oras. Ni badungkit may sakadaditi na udi inakasarap iti eksena. Manipod iti bangkag ken trabaho, at pay usapan may pangget iti saluyot, kasla isumanan ti sidada, ket idi makita na daditi tatao inaggapo iti barangay home na at inawit disposable lunchbox. Sa kalain na nasuspek sa nga at nasaya at inapasama. Dito iti klase ti eksena ikas managdingdingdeg ket amom isang rekti paragbabawi. No nakita mo daditi tatao nga agawit iti makan, sa kakalain agsarudsod no anya tinapasamak, nalawag na maudi ka iti damag. At derderas ni Badong, niyang nagpasen ti panakaiwaras. Awanan tinabatid kane. Naibaga na inawarasan daditi imay, ken ti dumapay iwakan ket na ibinayan net ket idinadamag na apasanay ni kapitan, mas emaduti paragbabawi na. Apay saan isuna inaibagaan. Pumparay na ni kapitan, kitkasla para kengkuana dapat ada espesyal ipananglagip. Niyan ti sumbat ni kapitan ket ada simple punto, ada meeting, ket saan isuna nga imay. Ti makangkit na ited kadagiti na kiniting. No imay kumay badong, nakangit pay kumati pagalagaden ken nakikakanan pay kuma, ket dayto iti perfecto i punchline iti entero ipaset. Saan inapukaw ni badong iti makanda puta dinuray sula. Saan net na inlemeng ni kapitan ti karnetap no saan inated ken kuana. Napukaw na day tagaputa saan isuna inakiniting. Ket no utuben, isumet ti mas dakel leksyon. No adda panandayab iti barangay, saan inasaya at naurayan pay nga adda personal benepisyo sakbay ka makapartisipa. Ti ordinansa may panggep iti manok ken kaldingket direktang makaapekto iti wula karuba ken pagbiyaden. Uray awan pumati makan, at derason i makiniting. Ti kankit bonus line. Ndiyan para ken badong, ti leksyon tit mas nalaka i maladip daputa iti tamautianan. Saan karneti si dana no diket saluyag nanen, no pagtipunen da dito idua ipaset, agpada ti tema uray na dumati situation. Iti umuna, dagiti lalaki ket natutuwa saan, i mabalin ikanayon laing na aramiden ti kayat na nga saan, i pananoten ti pamilya. Iti sumaruno, dagiti umiliket na palagipan ya saan, i mabalin i pananoten laing ti bukod, i pagimbagan no adda pagaradeden, i para iti entero itumanidad. Iti balay, masapul ti respeto ken panakaamo. Iti barangay, masapul ti responsibilidad ken panakapartisipa. Ket iti dua ilugar, pagpada ti resulta no saan mo, i pananoten ti sabay, adda mangganad, adda madadayo, wenno si kamiswo ti maudi na makaamo iti napatay ipanan, para ken kapitan. Baysa daytoy i maipakita nga ti leader ket saan leng i mangisaw, iti mitrapono wenno magpirma iti papeles. Masapul met i matuto iti bukod na i kamali, kasi ti panagawid ken panadinom, ken masapul na met i maipatupal iti ordinansa uray adda diti umili saan, interesado. Para ken badong, dua sunod eleksyon tinawat na. Iti umuna, ti panaginom ken panagpabaya ket mabalin imang liribuk iti pamilya. Iti sumaruno, ti panaglitlit iti meeting ket mabalin imang ted iti dua ipagkawala, awan ti impormasyon, awan pay ti kane. Nakakatawa, nem nalawag. Ket para sa daditi asawa ken umili, at demnet maala ipanakaawat. Daditi asawa da kapitan ken badong ket pinilida ti wades na maritna daditi lalaki ti paraddenad itenayon i maritrit nada. Daditi agbulamnet kit masapul i maprotektaran manipud ka daditi animal isaan i nabantayan. Ti pagaradeden kit saan i pangparigat laing iti at tadikwa iti manok weno palding. Panangrespeto data iti trabaho ti karuba. Tano at den mula iti tarong, sitaw, tarabasa weno sa balipay, kada mula ket buwati panagpano.
Saan gusto nga mapidila inda puta saan tayo kayat mangipubod weno mangipuro iti bukod tayo nga animang. Iti kamaudyanan, ti kaaduan, itatawa iti istorya ket nagdapo iti resulta dagiti bukod, desisyon dagiti karakter. Ni Kapitan itanayon nga saan imasaknan no iso ti maudi na agawid, saan inakatan na idiawan ni Panang. Ni Badong inaan anus na adin inom, nagrit na itirigat idiawan makanken nagsakit ti Jen. Ket kalpasana, isumet ni Badong saan inapiniting ti nagbabawi idiawanen ti karne. Awan ti kasapulan nga agaramid iti dakel, trahedya tapno at eleksyon. No dad duma, tinaenti nga balay, tinakalok erwangan, ti awan inaluto, weno ti empty lunchbox ti makapaisip iti tao. Isu nga no adem may say mensahe, may puyat manipod kada dito idua ipaset, dayto siguro. Ti responsibilidad ket mangrugi iti paset. Mahibada no maudi ka nga agawin. Saan da ibusbus ti kwarta para kuma iti pamilya. Bantayan ti animal mo tapno saan madadayaw ti wala ti sa balik. Ket no adda meeting para iti barangay, pagkapartisipar saan lang no adda maawat mo, no dikit gaputa parte ka ti komunidad. Tanaw ka na yung nga urayan pa iti problema sakbay ka ag seryoso, babayin niya iti panawen maawat mo ti leksyon, nalpasen ti makan, na ibinayan ti kane, ken saluyot manen ti agul uray ken ka iti palay,